Sisimiut Sportip aallartinnissaa qangali meeraallungali pilerisimavara, pisinnaalerumalu timersuutaarniarfittaarniarlunga. Tassani peqqutaarpiarpoq meeraanera, inuusuttuunera, inersimasunngornera tamaat timersorsimanera, timersornermillu nuannarisaqarnera. Kisianni aningaasat aporfiuaannarsimapput, taamaammat timersortarfimmi ukiut 25-ngajaat sulisimavunga. Saniatigut pisiniarfeerannguamik ammaanikuuvunga aningaasanik katersillunga. Taanna pisiniarfeerannguaq illutaa namminerpiaq suliarinikuuara. Nammineq suliariarlugu pisiniarfeeqqatut atoriarlugu. Taama misigisimagama alloriarsinnaanngorlunga timersuutaarniarfik pileriuaannagara qanga aallartissallugu sulissutigilersimavara. Taanna illu nammineq iluarsagara tuneriarlugu tassani aningaasanik aallarniutissannik pissarsisimavunga. Soorunami annertulaaraluarlutik amigarmata banki oqaloqatigisimavara aallartisarninni aningaasanik atukkersinnaaneraanga. Qujanartumik taanna iluatsissimavoq. Imatorujussuaq aallartinniarnernut aporfeqanngilanga pissutigalugu naqqaninngaanniit piareersarluarnikuugama aamma ukiut ataatsip marluk iluinnaani piareersannginnama ukiorpassuit piareersarakku siunissami timersortarfimmi suliunnaaruma qaquguluunniit nammineq pigisannik ingerlatserusullunga. Una nioqqutissaatitsinni ingerlalluarnerpaajuvoq Arc'teryxi. Tassa Arc'teryxi isumaqarpoq una uumasoq, nunarsuarmi uumasuusimasoq. Tassa taanna ateralugu una kavaaja atisat atserneqarnikuupput Arc'teryxi. Sanalluangaasorujussuupput taakkua inuusuttunillu assut nuannarineqarlutik. Ukioq 2005 maajimi manna piviusunngortissimavara. Ukiut siulliit immaqa arfineq-pingasut iluersornalaarsimavoq. Aningaasat aamma atukkakka taakku utertinniartussaagakkit taavalu pisisarfigut Danmarkimi nunanilu allanilu piumasaat annertusaramik naammatsinniartarsimallugit taakkua taamaammat oqittuinnaanngilaq namminersorneq iluersornalaartarpoq kisianni aamma nuannequtigivaa taanna. Suna tamarmi manersuinnarsuugaluarpat aamma pissanganarnavianngikkaluarpoq suliffigissallugu. Soormitaava nioqqutissanik pisiniartarfiit ilaatigut ilungersunartarsimappat? Tassa amerlavallaat, soorunami kalaallit taanna nammineerluta kiffaanngissuseраарput. Kisianni amerlavallaat allatsitsinermik nunani allani. Nammineq oqaatigamik soorunami atussavaa kisianni uggornaraluarpoq Kalaallit Nunaanni aningaasat kaavittussaagaluit taamaalluta eqqaratsigit. Taava uanga nammineerlunga eqqarsarsimavunga qanoq ilillunga tamakkua unammillerniarsinnaavakka. Qanoq ilillunga pitsanngorsaasinnaavunga nunaqqatinnut periarfissiillunga pitsaanerusumik allatsitsinerujussuaq immaqa unitsikkusullugu. Kisianni soorunami unitsissinnaanngilara kisianni periarfissaq taanna eqqarsaatigalugu piviusunngortissimavara pisiniartartukka 20 procentimik ilanngaaffigisalerniarlugit ilaasortanngorpata. Taanna ilaasortanngorneq ukiumut 100 kroneqarpoq. Taava pisisartukka ilaasortat maani pisiniarunik 20 procenti sipaarsinnaavaat. Ukiumut marloriarluta pisiniariartortarpugut Danmarkimut. Aamma taanna akikitsuinnaanngilaq. Ingammik hoteli Københavnimi massakkut akisunermik. Taava januaarimi pisiniariartorutta tassa ukiorsiutissani tikittussanik bestiliartussuugut. Tikeralissapput septembariminngaanniit, tikeralertarput septembariminngaanniit ukiorsiutissat. Taava aasakkut aggustimi piniaraangatta upernaarsiutissat tikeralertarput aasarsiutissallu. Soorlu una kavaajaq issusooq oqitsuararsuuvoq. Taava atigaanni timi kissassusaanik kissattarpoq. Kisianni taanna kavaajannguaq akisuupilussuuvoq 8000-iinnarnillu akeqarluni. Kisianni pisisartutta pisiarisarpaat. Sulisut aalajangersimasut pingasuuvugut, ikiorteqarpunga marlunnik, pisiniarfimmi aqutsisoq, taavalu ikiorterput, Taavalu inuusuttuaqqamik sulisoqarpugut immaqa pisariaqarpallaanngikkaluarpoq kisianni uanga pingaartikkakku inuusuttuunerminngaanniit sulinermut aamma ilikkarsimanissaq. Taava inuusuttunik saaffiginnittunik annikitsunnguugaluamik sapaatip akunnerani tiimilerlugit ilinniarterujoortarpagut maani sulitillugit. Tassa tamaani timersortarniarfimmi sulivunga. Nammineq timersortareernikuugama nuannarigakku timersuutaarniarfimmi sulissallunga. Pisiniartitsisarpugut, pisiniaq ikiortarpagut. Ilulissani Pilu Sportimi sulereernikuugama misilereernikuugakku nuannarigakku timersuutaarniarfimmi sulissallunga. Taamaammat qinersimavara Sisimiuni nuukkatta Sisimiut Sportimi suliffissarsiorniarlugu. Qanorippa timersuutaarniarfimmi sulisuulluni? Uanga nuannaraara nammineq timersortareerama timersuutaarniarfimmi sulissallunga. Aja makkua proteinit pigisagut, timersortartut atortagaat immaqaluunniit aavartut amerlanerit atortarpaat, ilaasa ulluinnarni pisiniarlutik sulisut nerisarpaat. Taava soorlu ukua assersuutigalugit vingummiupput. Tassa nukissamik aamma tunisisartut, ullormut sisamaannaat taakkua peqqusaapput annerpaamik. Taava uku imertagaapput rugbiat. 1 time, 12 timer sioqqullugu imissaaq timersunnginnermi. Taava uku pulverit, energidrinkit, immummi akusartagaapput, aamma timersorluni nukissami piniaraanni qasoqqannginnissamut pisarpaat. Meeqqit eqqortut pigineqartariaqarput ingerlalluassagaanni. Taava aamma taakkua ujartorneri imaannaanngillat. Soorunami meeqqit nutaanik takkuttoqartuaannarpoq, kisianni ukua meeqqit qangarujussuarli piusut atitassikku narikkillu. Taakkua aamma pigivagut, kisianni imaaliallaannaq pisassaanngillat, pissutigalugu sorsuutiginikooqqaakka taakkua piniarlugit, pissutigalugu maani niuertarfiup pigereermagit, ukiorpassuit pigisimagamigit. Taava allanut ammaaniarneq imaaliallaannaq ammarneqarsinnaanngilaq. Siornatigut timersuutaarniarfiit allat ammartartut taakkua piginngisaannarnikuuaat sorsunnalaaramik. Kisianni iluersorluni, uteqattaarluni, ullut tamaasaanngikkaluaq immaqa ukioq affakkaarlugu, ukioq ataasiukkaarlugu, eqqaasittarlugit, taakkua mærkit timersuutaarniaraangama perusuppakka. Taava naggataatigut immaqa ukiut arfineq-pingasut ingerlareerlunga taanna angusimavara. Qujanartumik aamma timersuutaarniarfiussagaanni taamaattariaqarami. Nioqqutissaatitta ilai, uanga inuusuttuaraallunga timersortorujussuugallarama atornerpaasara tassa atitassi. Qanga atitassi atorneqartorujussuugami Kalaallit Nunaanni. Atitassiinnaavinnik kammalaatigiarluta atortarpugut. Qulaaninngaanniit ataanut skuugut tamarmik aamma atitassiusarput. Immaqa naluara taamani qinigassakissimanerput pissutaanerluni. Eqqaamanngilara taamani Kalaallit Nunaanni narakeqarnersoq. Allatsitsisaqaagut atitassinik. Perusutagut ilaanni maani piginneq ajoramikkit torragisagut. Sinerissamut sukkut tamaana ikioqatigeeriataartarpugut arlaatigut. Kisianni qaqutigoorpoq taanna. Kisianni eqqaalaassavara sinerissaminngaanniit ingammik avannaani piniartartunik ulikkaarpugut qujanavissumik. Taakkua aamma kiffartuulluarpagut pisiniaraangatalu akiliisimagaangata ingerlatiinnaavillugit nassiukkiartortarparput. Soorlu qanoq ilillutik Sisimiut avataaneertut piniarsinnaappammi taava? Sianerlutik imaluunniit Facebookikkut allallutik piniartarput. Kisianni amerlanerit sianertarput. Sanasaratta nioqqutissaatitsinnit avannaanullu nassiussuilluta assigiinngitsunik. Taakkua pisuullutik avannaaninngaanniit piniartartoqaaluppugut. Una katalogi sananikuuara, imaluunniit sanasarpakka aasaanerani. Avannaatungitsinnut nassiullugit. Nassiussuuttarpagut nunaqarfinnut taavalu illoqarfittaanut. Tassa taavanimiut piniallattaartartorujussuugamik, imaak piniartartorujussuugamik. Katalogi aamma sivisulaartumik sanasarput. Pisariulaarput kisianni aamma nuannertorujussuuvoq naammassillugit. Tassa ullaakkut takkukkaangatta aningaasat piareertarpagut. Aningaasat piareeriarlugit annissugassat aasaanerani annissortarpagut. Aasaanerani aamma tupersuaqartarpugut. Nioqqutit seqinermik illersorniarlugit. Taamaalaarluta ullormut suliassagut taakkartortarpagut sulerissanerluta. Ulapaartarpugut, soorunami aamma ulloqartarpugut ulapaarfiunngitsumik. Tassa timersuutaarniarfimmi sulilluni nuannertorujussuuvoq. Niuertuulluni, tassami periarfissaq annertooq ullut ilaanni maani atortarpara ullaaminngaanniit unnummut, kisianni aamma ulapinngiffiqaraangatta aamma sorajaarsinnaallunga. Tassa kiffaanngissuseq tassani annertuumik pigivara. Nammineq suliffissakka aalajangersortarpakka qanoq isikkoqassanersut. Sunngiffinni aallutaqartorujussuuvunga. Siullermik timersortorujussuunikuuvunga, massakkut killeqarpoq. Utoqqatsaanngulerama aamma avatikka annernarsilernikuugamik. Kisianni taamaakkaluartoq sanalunniakujuttalernikuuvunga massakkut qaqqasiunngikkaangama. Qaqqasiorneq timersuutigivara massakkut pisunnerlu. Sanalunniakujuttalernikuuvunga taavalu massakkut illuaralioratta ukioq kingulleq massakkut naammassilivippoq. Piffissarujussuarmik taanna tigusinikuuvoq ukiup ataatsip iluani. Piniartarpugut, aavartarpugut aalisarlutalu, taavalu aqisserniarluta, taakkua, taanna, taakkua pisuunerparparpaajugunarput illuarartaarnitsinnut, ukiakkut aasakkullu ornissinnaasatsinnik illuaraliorpugut piniarneq nuannarigatsigu. Nioqqutissaatitta pingaarnerpaat ilagivaat ukua kamaasiaasannguit timersorluni atortut. Aamma kisianni pisariaqanngilaq timersornerinnarmi atorneqassallutik. Ukua kamaasiat pitsassuupput. Pissutigalugu aap ingerlaarneranut kompressionertaqaramik, imaluunniit sukkatsisaateqaramik. Ungasissumut timersortut nut sanaajupput, kisianni aamma pisariaqanngilaq ungasissumut timersortut atussallugit. Aavartartut aamma piukkunnartorujussuupput. Nukit sivisoorujussuarmik atoreerlugit, qasukkartut nukissamik tunisarpai, taavalu nukit ajoqusernikut aqqutaani iluarsaaterujoorlugit. Ukua tupinnaannartumik nukissanik tunisisarput. Uanga nammineerlunga Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut sisoraatinik pisukkatta atornikuuakka. Ataasiinnaallu nassarlugit. Ullut pingajussaanni peerakkit tippakkunarmata ataatungai. Taava aqqutaani ullut pingajussaanni ateqqiinnarnikuuakka, pitsaassusaa malugigakku. Assorujussuaq kialaamik timimik tunisisaramik, allaanngivipporluunniit ingerlaarnera sukkatsiartaramiuk, allaanngivipporluunniit niut sukkanerusumik periartartut timiminngaanniit. Assupilorujussuaq iluarput, arpattartut maani Sisimiuni pisiarigamigit misiliutiginiarlugit, aqaguani iserami. Marie, naluara upperissanerimma oqaruma, arpakkama allaanngivipput niukka siulliusut, uangalu misiliineqarnagit, taava palasi qaqqaaliarlunga misilikkakku uppernarsivara ilumoortoq. Tassa pitsassuupput taakkua. Akisuukasiugaluarput kisianni pitsassuupput. Europami atugaasupilorujussuupput timersortartunik. Pavaneerujussuarmik inissimanngikkaluartunut allaat. Aamma oqaluttuarsiavarput kingullermik pisiniaratta. Utoqqaat atortupilussuugaat ulluinnarsiutigalugit, iluarigamikkit, malugisimagamikki timertik kissalaartoq. Nioqqutissaatitta saniatigut timersortartut atisaanik naqiterisarpugut, normulersorlugit, taavalu timersoqatigiiffinnut tapiisimasut suliffeqarfiit atii logoi naqitertarpagut. Taavalu taassuma saniatigut kigartuisarpugut matumut iliveqarfinnullu atorsinnaasunik. Naqiterisarpugut ulluinnarni apeqqutaallutik pisiniat naqititserusunnersut. Uani computerimi allattarpagut atsit immaqaluunniit naggatit. immaqaluunniit klubbit nuannaartorisatik. Taava ugguuna kigartortarpai. Ima ittuusarpoq pappiliartai apeqqutaallutik qanoq angitiginersut. Taava uani naqittarpagut soorlu una sersuutigalugu naqissavara tujuuleq. Kissassusissaa 170 missaaniittarpoq. Taava qeqqaniitsinniartarparput naqileraangatsigit. Ilaanni nippukkuminaalaarsinnaasarput. Una soorlu. Ajunngeriarami. Tunuatungaani Sisimiut Sport. Apeqqutaasarput sorlermiitikkusunneraa pisiniat. Taanna taarsissavara. Saavaniissaa mikisoq. Illuatungaa logoqareerami uaniitissavara. Qeqqaniitinniaannarlugu. Cirka. Piareerpoq. Taanna saavatungaaniippoq. Piareerpoq. 2005-iminngaanniit aallartikkama, nukara maani suleqatigivara aamma. Maani Sisimiut Sporti ingerlassimavaa. Uanga suliffimmi saniatigut unnukkut soraaraangama suliartortarsimavunga papiaqqat assigiinngitsut isumagalugit. Taava 2011-miunngikkuni 12-imi immaqa 11-miussaaq. Timersortarfimmi soraarama maanga pigama. Ima paasivara namminersortuussagaanni pisiniarfiit nammineq aquttariaqarpoq. Tassanngaanniit maanga namminersualaarnianngilanga kisianni nammineq pigisaq malinnaaffigalugu, akisussaaffigalugu, pitsaanerusumik ingerlasinnaavoq. Meeraallunga sinnattora piviusunngortikkakku soorunami nuannerpoq. Ilaannikkut aamma ulloqartarpunga unnukkut sininngitsoorlunga raaninngi qanoq illunga akilissavakka. Taava taanna sorsuutigisimavara annertuumik, naggataatigullu imatut inerlugu: Marie, aqagussa naluat. Sussa niaqulluutiginagit, nalunngilara akissaqaleruit akilerumaaritit. Tassa taamaalillunga sinilluartalernikuuvunga. Miaqqiuteqarpugut amerlasoorujussuarniinngitsoq pissutigalugu, inissakinnerput pissutigalugu. Arc'teryxit, Adidasit, Nikit, Salomonit, ullut, DC-t, La Sportiva taakkuunerusut pigivagut. Suna tamaat piginaversaarlugu inissagut killeqarmata. Taava mærkit pigisagut imaaliallaannaq pissarsiarineqarsinnaanngillat. Timersuutaarniarfimmik aallartitsiniaraanni aamma paasisariaqarpaa taanna pissutigalugu politikkeqartorujussuugamik. Soorlu eqqaareeriga Adidasit Nikillu sorsuutigisimallugit. Maani illoqarfimmi pigineqareermata. Taamaammat siullermik tunniunneqarsinnaasimanngillat, politikkeqarneri pissutigalugit. Taanna iluersornalaarsimavoq. Taava massakkut mærkit nutaanik piniarutta aamma sorsuutigeqqaassavagut. Oqaannarsinnaanngilagut timersuutaarniarfittaarniarpunga uku piginiarsigit. Soorlu Kalaallit Nunaanni Adidas Nikillu massakkut pigivagut. Nike annertoorujussuuvoq Kalaallit Nunaanni tunisaanera. Taava siornatigut Kalaallit Nunaanni tunisiniaraangamik Nike oqartarpoq 275.000 nalinganut ukiumut pisissaasi. Taava massakkut aasaq manna allagarsivugut. Nikenik tuniniaaginnarniarussi millioni affaa tikillugu pisisassuusi. Taamaanngippat nioqqutisaatigut pisiarisinnaanngilasi. Taamaattumik timersuutaarniarfimmik aallartitsiniaraanni tamakku tamarmik paasiniaqqarlugit immaqa pitsaanerpaajuvoq. Taanna ajuusaarnarpoq pissutigalugu uagut kalaallit taama inuiaat ikitsigaluta silarsuarmut allanut naatsorsuunneqarsinnaanngikkaluaratta. Kisiannili naak piumasaa silarsuaq tamakkerlugu, imaluunniit nunarsuaq tamakkerlugu atuuppoq. Kalaallit inukikkaluarluta allaat eqqorneqarluta. Soorunami sinerissami illoqarfiit mikinerusut naakini tuniniaanertik unitsippaat, nammassinnaannginnamikku millioni affaata tungaanut pisissagunik. Taava, taassuma saniatigut taama annertutigisumik piniarlutik, uagutsinninngaanniit qinnuteqarlutik, naakini tuniniaassagussi taamatut minnerpaamik pisariaqarpusi. Kisianni piniarutta pilerinartorparparparpassuit pisinnaanngilagut millioni affaannaanut piniartartuugatta. Aatsaat immaqa millioni, 2 millioninut piniartartuugutta pisiniarfik ataaseq pilerinartorparpassuit pisinnaavagut. Taamaammat una pisiniartartut ilaat soorlu internetimi torratsigisut maani piginngikkisi. Pisiarisinnaanngilagut pissutigalugu naakimi pisiniartartumi toorneeraannaagatta. Piumassuseq annertooq pigisariaqarpoq. Aamma kisianni taanna naammanngilaq. Aningaasanik toqqavissaqartariaqarpugut. Ajornanngippat amerlasuunik. Piumassuseq kisimi naammannginnerani pissutaavoq oqarnera pissutigalugu aningaasat ullumikkut naalagarsuugamik. Aningaasaateqarata susinnaanngilagut. Aningaasaateqarata bankimi atorsinnaanngilagut. Aallarniuteqartariaqarpugut. Ajornanngippat angilaartumik. Soorlu eqqaariga aallaqqaataaniit illu seqummakoq nammineerlunga suliariarlugu nukara maani suleqatigisara Tuuki ikiortigalugu piffissarujussuaq atorlugu suliarivarput. Taava najugaqarfigilaarlugu pisiniarfeeranngorteriarlugu misigisimagama aningaasaatikka naammangajalersut ingammik illu taanna seqummakoq iluarsagara tunisinnaagukku taava aningaasarpaalunnik aallarniuteqarsinnaallunga. Naak aningaasarpaalunnik aallarniuteqaraluarlunga ukiut siulliit tallimat arfineq-pingasut iluersorsimavunga. Allaat nammineq saniatigut katersaakka atortariaqarlugit. Ulloq manna tikillugu una massakkut Sisimiut Sporti ApS-iugami, selskabiugami. Uanga direktøriorfigisara, uanga aningaasaliiffigisara. Taamaakkaluartoq bankimi atornerma saniatigut aningaasarpaalunnik uanga tassunga atukkiinikuuvunga. Ulloq manna tikillugu suli tamaasa tigunngikkaluarlugit. Kisianni suliffeqartitsigama Sisimiullu timersuutaarniarfimmi peqartillugu inuit ornillutik allatsitsinngikkaluarlutik periarfissaqartikkakkit. Taavalu imatut annertunerusumik isumakuluutissaqarnanga, nuannarivara taamatut ingerlatsinera. Taakku qaqugu pinerpoq arlaannut tunissagaluarukku uterumaarput. Perlerunnannginnama ajunngilaq.